Акредит ахархәара шымҩаԥысуа атәы шәзеиҭаҳәара иацаҳҵоит иахьа. Ишәгәаласыршәоит, абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы Амилаҭтә банк ишхацнаркыз ҷыдалатәи апрограмма, уи азы иазоужьын 200 миллион мааҭ аԥара. Иахьа ҳарзааҭгылоит ақыҭанхамҩатә проектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аха ҳара ҳазҭааз ақыҭақәа Ҷлоу, Кындыӷ, Аӡҩыбжьа роуп. Арҭ ақыҭақәа рҿы ауп акредит ԥара ззоужьыз апроектқәа жәпакы ахьынарыгӡо. Ҷлоу ақыҭан инхо Мириан Ҵәыџьар асаа арыхра даҿужьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Анкьа иабду идгьыл ахьыҟаз Асовет Еидгыла аамҭазы аколнхара иатәын. Аибашьра ашьҭахь иашьцәеи иареи рабду идгьылқәа рҿы иқәаарыхуа иалагеит. Дара адгьыл шаны досу ииҭахыз лаиҵон, зны аџьықәреи, зны аҭәа. Аха сынтәа Мириан иӡбеит иара ихәҭааҿы араса еиҭеиҳарц. Ибаҳчаҿы имоу араса есышықәса хашәала хар амамкәа изаанагоит, убри аҟнытә уи аус иациҵарц хықәкыс ишьҭихит. Аџьабаа аԥхьа ззын иамоуп аџьабаа, аха иаҳа аҟәрышь азыҳәан еиӷьуп. Ибаауам, иԥсуам, сынтәа иузымҭиыр, ҳаԥхьа уҭиуеит, ҵыԥх, например, 300 мааҭ акьыла азыҳәан иҳауан, сынтәагь макьана аамҭа заҟала хар ҳамам, 180, 200 ҳәа иаҳҭихьоу ыҟоуп, иаҳамҭа ицқьа ҳамоуп, ахә бзиоуп, имаршәалоуп, акры ашьҭрагь маршәалоуп. Убри аҟынтәоуп иаҳа изеиӷьасшьаз. Еилкаауп, араса аиҭаҳатә аахәаразы ахарџь маҷымкәа ишаҭаху, убри аҟнытә иара ихы алаирхәеит абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго апрограмма. Хаҭала иҩит ақыҭанхамҩатә проект, аҳәынҭқаррагьы ахаҵгылеит, изоурыжьит ииҭахыз аԥара. Ԥшьымз раԥхьа иигаз акредит ала аиҭаҳатә ааихәеит. 2000 шьаҭа рҟынӡа еиҭасҳахьеит. Абыржә ишыжәбо ашьапы шыҟаҵо ари, уажәы Аԥсны инхо зегь грономцәоуп. Адацала ишеиҭеиҳауа уаҩы идыруеит, аха уи нахыстәи аус ауп ахи аҵыхәеи. Абри хышықәса рыла сара, сызласпециалисту ала хышықәса рыла актәи апроб сынаҭартә еиԥш иазназгоит. Иахьа иахынӡажәуа абыржәы 2000 шьаҭа арыжә сырбоит, иҵегь аҿалара изҿу ыҟоуп, ҳаиашьара ртәқәа ара иҟоуп. Абри абиԥарак еихылҵаз аҟынтәи, ари ашьапыуаҩ сара иахьа абыржәаанӡа, тачкак, тачкак ишақәнаго ҩба-хԥа ведра, минеральное удобрение ҳазышьҭоу ажә руац абыржәы иаҭаны ахыцра саҿуп, даҽа ҩбаҟа машьына аазгоит, нас зегьы ршьапқәа. Ари ишаамҭоу апрель мза азыҳәан убыс ҟасҵароуп, еиҭа саалаган, ара ҳаскьынмироуп, исырхыроуп. Аселитра, аммиачный селитра ҳәа иҟоу 15 апреля. Амза 15 апрель иақәыршәаны, абас хәыԥсрык, хәыԥсрык ирхраны икасԥсоит. Нас аҿалара изҿу иахь сниасуеит, аҿалара иаҿу 15 апреля, 15 мая ҩынтә занос ҟасҵоит. Ҩынтә иҟоумҵар ауӡом. Перед вегетацией аныҟауҵои, нас агәылара ианалагало, арыц аҟаҵара ианалаго, убысҟан овес шьҭнахуеит. Абри сара срасақәа аазхәо аҩны ианааиуа, овес ҳәа иамоу иазууеи ҳәа рҳәоит. Абас иара ақыҭараҟынгьы инхогьы издыруа рацәаҩуп, иззымдыруагь абааԥсы, абри аамҭа иақәыршәан. Сааҭк ԥхьаҟагьы ушьҭуан, шьҭахьҟагьы ушьҭуан, 15 ртәыли, мес 15 рзы мызк бжьаҵаны ҩынтә иаҭахуп абри аммиачный селитра ҳәа изышьҭоу. Абри нас ҳазҿу уажәы абра сындақәа жәбап иҟасҵаз аиама, 1600 метра аиама зжит. Аиама, абылтәи ахьшьтәи сестәызар, 50 мааҭ ҳәа исзыржуан. Абылтәи ахьшьтәи иара хозяин итәны атракторист иаазгоз 60 мааҭ исҭон. Убри аҟынтә 1500 метра абра ижуп, уажә ишәсырбоит, абрантәигьы ухыԥшуа иубоит. Абра иамоуп ахы инаркны аҵыхәанӡа 2000 столба. Полностью. Иара акынгьы хкаауп, акны ихыскааз анаҩсан арасаҭрагь хазы ихкаауп, ара ижәбоит. Анхаҩы игәы иҭоу рацәоуп, иҭахуп зегьы ишықәнаго иҟаиҵарц. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иауаз ақәа маҷк сеиҵанархеит, аха шьҭа амш бзиахеит, сусқәа маншәалахоит, иҳәоит иара. Сгәы иахҭоу абра адгьыл ихшәсырбо, иаҭа ҿыц еиҭасҳаран сыҟоуп зқьшьаҭа. Абра сыҵәҩанқәа иҵәырԥсаны иҟаҵаны иготовины, абарҭ 60 мааҭ ҳәа иаасхәоит сара, акы, столбак. Уажәы абарҭ асырсуеит, ихынӡалеихьоу аус шцо жәбоит. Атрактор сазыԥшуп, абри амш цәгьақәа иҟалаз сахьхеит, мамзар уажәы аԥхьагьы еиҭасҳар акәын. Абри абыржәы аасымцәаӷәар уаӡом, срочно иаацәаӷәаны, еиҭасҳауа, сажәеинҵақәа зегьы ааганы исымоуп, аиҭаҳара салагоит, амшқәа абыржәы ишааҭышәынтәалаз. Изҭиуа маҷхо, ара ақыҭараҟынгьы иҟарҵоит, 60 мааҭ нарысҭоит, дара амашьына инақәҵаны иааганы абра инасзышьҭаҵаны ицоит. Ахәымшәакәа уажәы ари аӡәы ихала ариаҟара нызқьцыра, ицәгьоуп. Ицәгьоуп. Имаршәалоуп, дара игәаԥшьоуп, агәаԥшь столбақәоуп, акыр шықәса ицоит. Знык еизҳаны иҟалар, нас аанда исҭахӡам, акны иҟалоит ара, уи ҽакала ахылаԥшра ҟалоит. еиҭаиҳахьоу анаҩсангьы даҽа зқьышьаҭа аиҭаҳара игәы иҭоуп. Уажәазы ахкаара даҿуп, ибаҳча ду иаакәыршаны ажра ижуеит, избанзар арахә ннакылоит. Иажәақәа рыла, арахә знык араса ианалакьыс, уи амахәҭа аҽаҩра унаҭаӡом. Убри аҟнытә ишақәнаго иацәыхьчалатәуп. Абыржәгьы сгәы иҭоуп аԥхаррақәа шааҟалаз, расада сымоуп, зегь сымоуп, ицәаӷәаны имчалткәа еиҭасҳаз, хәыҷык ашьапашьҭра цәымӷхоит. Исцәаӷәар, исҟасҵар, адгьыл сырмазеир, нас ауп иаҳа сгәы рҭынчны, еиҭасҳаз шыҟало, ашьапы шакуа здыруеит. Шаҟа шьапы еиҭашәҳауеи? 1000 рҟынӡа еиҭа иҟасҵоит, аҭыԥ соут, аҭыԥ сырхеит, сара 2500 ҳәа общий сгәы иҭан, аха даҽа 500 раҟа арацлоит. Избанзар, адгьыл соут, анцәа иҟынтә ду инасыгӡап ҳәа. Иҿамлеит ҳәа ауаҩы ианиҳәо, ашьаҭа аҟынтәи хә-кьылак средний унаҭозароуп, шьаҭак аҟынтәи. 2500 шьаҭа ахьыҟало, ушьҭа бара иԥхьаӡа, шаҟа 1000 шьаҭа рҟынтәи 5 тоннак алҵуеит. 10 тоннак, 15 тонна рҟынӡа сақәгәыӷуа иҟалоит, абри еиныланы имаршәалаханы аамҭа сықәшәаны ианыҟала. Мириан Ҵәыџьа аусурақәа рӷьырак ихала имҩаԥигоит, иҷкәыни иԥшәмаԥҳәыс ицхраалоит аамҭа шаароулак, ажәакала, ҭаацәашәала иаҿуп. Аԥшәма иажәақәа рыла, иқәу акредит ԥара иартәо, ишахәҭоу еиԥш есымза ишәоит, уимоу, иқәу зегьы заанаҵ ашәара игәы иҭоуп. Аҳәынҭқар иҟынтә исоуз аԥарақәа зегьыҵәҟьагь сымгац, иҵегьгьы хәыҷқәак соуран сыҟоуп, уажәы аамҭала исмоургьы, исырҭаз ала ичҳаны сцоит. Сара ирасҳәаз асрок ала убри аҟәрышь изгаз, асрок акәымкәа, убыс смаршәалахеит, убри аԥхьагьы сшәартә аҟынӡа аҭагылазаашьа сымоуп, изгеижьҭеигь макьана мызкы бжьы смыжьӡац, иақәнаганы иҟоу абри апроцент хәыҷала излаҳарҭаз, есымза ашәара саҿуп. Исоуз аҟәрышьқәа абри адгьыл иахҭнысҵар сҭахуп, сықәаарыхыр сҭахуп. Ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә программақәа ахьыҟоу зхатә ус иалагарц зҭаху рзы ицхыраагӡа дууп. Уи ауаҩы алшара инаҭоит, ақыҭанхамҩагьы аизырҳара иацхраауеит. Иара аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥара зго раԥхьаӡа иргыланы иус бзиа ибозароуп, аџьабаа дацәымшәозароуп. Убысҟан ауп алҵшәагьы аныҟало, иҳәоит Мириан Ҵәыџь. Хҩык Кындыӷаа рыҷкәынцәа шықәсқәак раԥхьа еиланы рхатә ус иалагарц рыӡбеит, иаадыртит аҳәаа ааӡарҭатә ферма. Ианырҵеит 40 хы инарзынаԥшуа, аха ари аус аҿы аҭыԥ рыцәмаҷхеит, аферма ырҭбаатәхеит. Ҳәарада, уи азы иаҭаххеит аԥара. Усҟан аиҩызцәа еицәажәаны ирыӡбеит аҳәынҭқарратә программа рхы иадырхәарц. Бизнес-план ҳәа иҟаз, ишахәҭаз, ақьаад иахәҭаз зегьы еизаҳгеит. Иара ақьаад аизгарақәагьы хымз-ԥшьымз ҳаҿын, 2 миллионк аԥара ҳзоурышьҭит. Нас 6%-к ҳәа абас. Иҳауижьҭеи нас уи ҩымз ҵуеит, ҩымз рыҩныҵҟа иаҟаҳҵаз убри ижәбо. Ҳара експертцәа ҳрызҵааит, ари ҳаԥхьаӡеит, иалҵуа, аҵыхәтәан иааннажьуа, аԥхьа расход иҟало, абри зегьы гәаҭаноуп, нас ҳшалагаз. Аҳәынҭқарра ирзоунажьыз аԥарала дара идыргылеит аҳәақәа ахьыҵыркуа ахыбра бзиа, гектарк иацны аанда ркит. Ари амчыбжь иалагӡаны адашьма ҭарҭәахоит. Анаҩсан иҟарҵоит аҳәа ҭакырҭақәа 45. Нас аца ргылоит убара, нас ҳара уажә иаахәан ҳаҿуп, аха ари есымша иаахәан иаҳзыргаӡом, адгьылқәа ҳамоуп, 8-10 гектар, абас иаарыхны аԥш ҳхатәы ҳауроуп. Аҵыџь ҳҭахуп, уи ҟаҵатәуп. Ано афымца ааҳгахьеит, уи рассматривать, уи иаразнак. Уи афымца ҟамлар, афымца лашара уи ижәдыруеит, иалҵӡом. Абас, абас. Аҳәынҭқар иҳаҩнҭазгьы алшара ҳара ари ҳзааӡаӡомызт, иаҳзыргылаӡомызт. Иалҵӡомызт. Аҳәынҭқар дҳацхрааит, ҳаргьы ҳхы ҳамыцхрааит, иҳаргылеит, ушьҭа ҳхы ҳахәароуп. Иазгәаҭатәуп аусурақәа реиҳарак аҷкәынцәа рхаҭақәа ишымҩаԥырго, насгьы рыуарҭахы адрыԥхьалоит. Усҟа ҳамҵар, иаҳгаз аԥара аҟара ҳҭаххоит, рҳәоит дара. Егьа ус акәзаргьы, ари аҳәынҭқарратә программа иабзоураны ҳус ҳарҭбаартә, иацаҳҵартә алшара ҳауеит ҳәа азгәарҭоит. Насгьы рнапы зларкыз аус рықәманшәалахап ҳәа игәыӷуеит. Ашьрақәа ҳазҭакуп ара, анахь аҭыԥ макьана иахьҳамам азыҳәаны. Аамҭала. Неира ауам. Тых, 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 тых. Ҷахаара ашьрақәа. Абарҭ роуп ҳашьрақәа. Арҭ уажәы, абарҭ ҩымз рхыҵуеит абыржәы абарҭ ашьрақәа. Ну, абас ари уажәы ҿыц ииз шьарақәоуп. Абас иахьоу ҳамоуп ҳара еиҭа абыржәы 15. Абас иахьоу. Убриоуп амнахь аҭыԥ ирлас иааҵаны иаҳзеигозар ҳәа. Ара дара иртәӡам, дара ашьарақәа, ари временно абра иааҵаны иҳамоуп абас. Акит 15 ауп. Анахь иҭоуп, уахь урҭ макьана уахь иҭоуп. Абарҭ ачарақәагьы рҭиуеит, нас икәацхын иуҭиуеит, уи ишуҭаху уара. Ари ачарақәа рахь иргоит, уи ачарахь изго 10-15 игоит знык, уи акы-ҩба ракәӡам ииго. Нас акәацны иаанаҳмгылон амиаса. Нас избан ашьарақәа ахашәала аарышьҭып ҳәа, аҳәақәа, аҳәаферма? Ахашәала изаанашьҭуа убриоуп, абыржәы нас ҳара ҳгәы ишҭоу ала, уажәы 43 ҭаҳкыр 400 шьашь ҟалар, уажәы аԥара ахьиагеи, ари уажәы абри ашьыжь 3000 мааҭ иаԥсоуп. Аҳәа ҩынтә уи зегьы ихьоу, уи зегьы иреиҵоу. Шықәсык ахь. Шықәсык ахь. Вот ишәыԥхьаӡар уи кылсуп. Ахылаԥшра ҳәа ирҭаху арбану? Ахылаԥшра ҳәа ирҭаху, аҭра рҭахуп, иҭахкаазароуп, иоушьны адәы иқәҵаны иузом ари. Иҭахкааны, помещение бзиа рҭахуп. Нас ирҿашәҵои? Ирҿаҳҵо акомбикорм, аԥш, в основном акомбикорм, аԥш. Иаашәхәома изыԥсуа? Ахә уи, акомбикорм уажә аԥш инаҟала, уажә Урыстәылантәи ҳшаҿу, аха уажә ҳа ҳџьабаала сынтәа иҟаҳҵоит, 10 гектарк еиҵамкәа аԥш лаҳҵоит. Убрахьынтәи, нас аҟашәа ҳа иҳауеит. Абри аҳәынҭқарра ацхыраара уимҭар, уажә ҳа иҳаимҭазгьы аҳәынҭқар цхыраара, ҳара ҳамчала иаҳзааӡомызт ари. Аҳәынҭқар имч ари, ианакәызаалак ауаҩы ихәо. Ҳара, например, иҳахәо. Ацхыраара, ацхыраара ҳмоур, ари аҵашьа ҳамаӡам, иаҳзааӡаӡомызт. Уи аиашаз, уи нас уи ауал уалуп, ишәатәуп, иара ианаамҭоу зегьы ишәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьаӡа иргылан иҳақәу ауал шәатәуп ҳәа азгәарҭоит аҷкәынцәа. Уи анаҩсан, ргәы иҭоуп аиԥш зеиԥшу даҽа хыбрак аргылара. Аӡҩыбжьа ақыҭан инхо Заур Пантиа иаарыхра аџьармыкьаҿы иҟоу аахәҭа пату ақәырҵоит, избанзар, ахаҭабзиара ҳаракуп, ихаауп. Иара ауҭраҭых аарыхра инапы алакуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, иҭиҵаахьеит апомидор, анаша, аиаҵәара шеиҭаҳатәу, идыруеит аарыхра иаҭаху. Иажәақәа рыла, зегь раԥхьаӡа иргыланы адгьыл чашәзароуп. Абри ижәбо, абри торфуп, абри иқәԥсоу. Аторфи ауаци, иара шықәсқәак раԥхьа Шромагьы сцаны, аџьамаруац бзиоуп ҳәа абригьы машьынак аазгахьан. Егьыс аторф, абра џьа исыԥшааит уажәы, ҭыԥ сызҳәом, избанзар уа ҽакала иоуп. 15 рейс аҟынӡа аазгеит аторф. Абри иқәԥсоуп. Ари уажәы хәыҷык аарыхра егьи сынтәа сызхьымӡаз ауп ҳәа, иаауҽар егьир, нас атехникагьы сымоуп изҿу. Ара площадь 1000 метр аҟынӡоуп. Уи ус шәыбоит, аха 50 метр амоуп, аура, аҭбаара 16-17 аҟынӡоуп. Нас асалаҭ, мы макьана исмыӡбаӡац иара, нас иара асезон ианаало. Уи анаша ҟауҵозар, цәгьа ҟауҵар акәын. Уажәы абри асалаҭқәагьы абас зелень сгәы иҭоуп, аԥхынра иара иазҵаауеит ибзианы. Заур инапы злаку аус иқәманшәалахоит, убри аҟнытә иӡбеит амҽхак ирҭбаарц. Уи азы абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарра еиҿнакааз апрограмма ахь апроект иҩит, аҳәынҭқаррагьы ахаҵгылара анаҭеит. Иара шықәсык ахь 6%-к ҳәа изоужьын миллионки бжаки мааҭ аԥара. Ара макьана зегьы сымхарџьӡац, иҵегьы нас ишәасҳәеит, абрахь, ара арахьгьы иацҵоит, наҟгьы ҭыԥ сымоуп ацҵара. Уажә сынтәала, ҵыԥх иаҳхысыз ашықәсаз, ноиабр акәу, исгәалашәом ианаҳгаз. Ну, сзыхьӡаз абри ауп, егьырҭ иҵегьы сымоуп. Иазымхаргьы сара схатәгьы иацсырхааша сымоуп. Аха абри нас сгәы иҭоу сыплан иҵегьы иацҵар ҳәа. Ҳаԥхьа ҭагалан егьи, аҳа, нас ахыбрагьы аҭахуп, егьиуп, сынтәала макьана сазхәыцуеит, иаԥсоума ахыбра, иаԥсамума, иаахәаны исзышьҭоуп зегьы, иара салафанума, егьиума иаго. Вот, ҳахәаԥшып. Ус, исхыбу, исымхыбу, иара амшқәа еилгар, егьир иааҽаны, егьин, мотоблок сымоуп изшо, иааҽаны салагоит алаҵара. Ҩымз рышьҭахь Заур аҽаҩра дақәгәыӷуеит, аԥхын аџьармыкьа адагьы иҟоуп ақьафурҭақәеи аԥацхақәеи иаалыҵ ахьрыдыркыло. Сара ари аус саналагоз зынӡаск акагь сымамызт, аԥара ԥсахны салагеит. Уажәы сшьапы сықәгылоуп, аҳәынҭқарра иснаҭаз аԥарагьы сшәаратәы сыҟоуп, уи сус аизырҳара ауп иззыскуагьы, иҳәоит иара. Нас иҵегьы иацсымҵо, ацхыраара ҳәа исоуз сызхарԥсоуам. Вот, ианаамҭоу исызшәоит, уи азыҳәан уажәы иара ианызгаҵәҟьа инаркны процент исымзеишәалатәыми, уи, нас, иара ихыхны егьин, уи исшәоит, ушьҭа мызкы-ҩымз рыла аҽаҩра ҟалар, аҽаҩрагьы сыцхраап, егьи, сара схатәала исҳәоит, аха ажәларгьы нас сахьрыхәаԥшуа, ани акы анаурыхуа, иахьуҭиуа, ишуҭиуа умбои, ишԥармыхәо? Ирыхәоит, ирыхәоит, ибзиаӡангьы ирыхәоит. Ара иаҭаху уажәы ари ԥарала иуҳәозар, нас, аҩныҵҟатәи арынок аҿы убас хәыҷ-мыҷқәак ара иазхартә иҟоуп. Макьаназы Заур Ԥантиа иааирыхуа Аԥсны аҩныҵҟа ауп иахьиҭиуа, аха уажәнатә дазхәыцуеит аҳәаанырцәгьы игарц азы иҟаиҵаша. Абар, ԥшьымз инарзынаԥшуа иҵуеит Амилаҭ банк абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа хацнаркижьҭеи. Уи шԥамҩаԥысуеи? Акредит згаз хархәашьас иаиҭои? Апроцент ԥара шԥаишәои? Абарҭқәа ахылаԥшра арҭоит абанк аусзуҩцәа. Акредит агаразы егьырҭ абанкқәа рахь иаларҵо апроектқәа зегьы аҵыхәтәаны Амилаҭ банк аҟны ауп иахьеизо. Араҟа ауп ҷыдала иаԥҵоу акредит ԥхеилак иахьаӡбо, иазоурыжьуа аԥара мамзаргьы мап ацәыркуа. В случае одобрения кредита и в случае получения заёмщиком истребованных средств в дальнейшем будет мониториться то, как он их тратит, то есть целевое расходование этих средств, чтобы не получилось так, чтобы человек взял деньги, а потом просто пропал. Здесь Банк Абхазии преследует сразу две цели. Во-первых, естественно, помощь населению, помощь развития малого бизнеса и в то же время, как бы, чтобы выданные им деньги вернулись, чтобы этот процесс не прекращался. Потому что мы живём не одним днём, живём не одной программой. Сегодня это программа по поддержке малого бизнеса. В дальнейшем, я думаю, программы будут развиваться, усовершенствоваться и расширяться. Абизнес маҷ ацхыраара аҭара инаваргыланы Амилаҭ банк ихацнаркит даҽа программакгьы, ахәаахәҭра знапы алаку ацхыраара рыҭара. По торговой программе закончились сроки приёма заявок, и эти заявки сейчас находятся на стадии рассмотрения. И в ближайшее время те люди, которые подали заявки, получат ответ. А оценка производится внутри банка, внутрибанковской программой. Она учитывает наши абхазские, так скажем, реалии. Это прежде всего местонахождение объекта, то есть находится он в центре, как далеко от центра, в каком он состоянии, ремонт, группа капитальности здания и так далее. В то же время учитывается кредитная история заёмщика, чтобы исключить тот случай, когда, например, человек обращается к нам для получения кредита, а его супруга или её супруг уже закредитован и является неплательщиком. Иахьазы иаҳҳәар ҳалшоит, абизнес маҷ ацхыраара аҭара иазку апрограмма қәҿиарала имҩаԥысуеит ҳәа. Акредит згаз зегьы ианаамҭоу иахәҭоу ашәара иаҿуп. Уи инаваргыланы, аҳәынҭқарра мжьаӡакәан, апроект аҿы иарбаны иззыргазгьы аус адырулоит. Макьаназы апрограмма еиԥҟьарада имҩаԥысуеит ҳәа азгәарҭоит Амилаҭтә банк аусзуҩцәа. В общем и целом, программа поддержки малого бизнеса была воспринята населением очень хорошо, с большим воодушевлением. Люди рады тому, что наконец появилась возможность развить свой бизнес или начать же свой бизнес заново, и взяв деньги под адекватные проценты. Под адекватные проценты. Вот. А что касается эффекта, то, наверное, пока говорить рано, потому что программа только-только началась, и люди только получили кредит. Получив кредит, соответственно, нужно какое-то время, чтобы их бизнес, их какие-то предприятия дали соответствующие результаты. А о результатах программы, соответственно, мы поговорим немного позже, я думаю, через год, через полтора. Но это самые распространённые сроки, указанные в заявках. Но мы как бы на этот процесс смотрим с оптимизмом, потому что, в конце концов, мы были его инициаторами. Поэтому мы ожидаем положительного эффекта, положительного результата как для банковской системы, так и для населения, для тех заёмщиков, которые получили кредит. Аԥсуа телехәаԥшрала ԥхьаҟагьы ишәзеиҭаҳҳәалоит апрограмма шымҩаԥысуеи алҵшәақәеи ртәы. Есма Џьакырԥҳа, Саида Гәахаа, Беслан Џьенџьал, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.